Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Diqqatıñızğa Tek arzum Vatan leyhasınıñ nevbetteki yayınını taqdim etemiz. Esselamu aleyküm, sevgili dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Tek arzum Vatan programmamız vastası ile siziñ hızmetiñizdemiz. İnşallah, körüşmedigimizden beri hepiniz güzelsiñiz, iydirsiñiz. Her zaman sevinçleriñiz artsın, kederleriñiz bitsin, coyulsun. Sevgili dostlar, bugünki programmamızda sanatşunas da diyebiliriz, işte, bestekâr yırcımız, sevgili ağamız Server Kakura misafirimiz. Hoş keldiñiz, ağam. Hoş keldiñiz, Hoş buldıq, sağ olun. Nasılsıñız, ağam? İyimiz. Yavaş yavaş. İyi oluñız, ağam, iyi oluñız. Yavaş yavaş olsun, amma her zaman olsun, ya? Yavaş olsun, ya. Server ağam, Server ağam, bilesiñiz, Tek arzum Vatan programmamız neye hızmet ettigini, onıñ manasını, elbette ki, her bir bizim halqımız, yani büyügi kiçigi olsun, Vatanı içün, milleti içün bu yolda elinden keldigini yapa ve sizi bildigimiz, biz çoq, çoqtan çoq bilemiz endi, keldigimiz vaqıtlardan, atta evelden siz sanat boyunca işte ve bestekârlıq, muzıka sanatı olsun ve hatta, hatta diger sanatlarda bile siziñ yeriñiz var, bilemiz. Ağam, biz siziñ bu, bu yolda hızmetiñizi ve teşebbüsleriñizi yahşı bilemiz. Amma, elbette ki, fikir olaraq da Vatan yolunda fikirleriñizi de almaq isteyik. Tek arzum Vatan programmamız, endi bilesiñiz nasıl olduğını. Başından tek arzum Vatan degende, birinciden, elbet, 33 yıl evelsi tek arzum edi. Ondan soñ ayaq bastıq Vatanğa, şu arzular ömürge keçti. Ve bugün de bugün şu Vatanımızda yaşaymız, şu Vatanımızda şu besteler yapamız, da diger şeylerni, sanatnen bağlı şeylerni küçümizden olğan qadar yapamız. Demek, Vatan sevgisi, o, elbette, bu duyğulanğan, yani bir şey, bir ruh bergen şeyler ve şu ruhnen biz başından nas Özbekistanda da yaşadıq, arzu ete edik. Bu, birinciden, ana-babanıñ terbiyesi. Çünki aqşamımız yoq edi bile Qırım aqqında laf etmegenimiz. Er zaman Qırım, mana Qırımda böyle edi, böyle yaşadıq. Anam öz tarafını maqtay edi, babam öz tarafını maqtay edi. Elbet, biz de ağzını açıp baqa edik, bu nasıl eken, nasıl eken. Soñ foto, foto köstere ediler, şu eski evler, eski yaşağan maalleler, bu, mesal içün, Küçük Özen, Aluşta tarafından. O vaqıt, elbet, şu manzaranı körgen soñ, Qırımnı tanığan soñ, çoq şeyler, besteler de doğmaya başladı. Daa böyle canlı körmegenmiz, amma fotodan, lafından onı añlağanımız ve kerçek büyük duyğu bere bu şeyler. Ve ilhamlar uyanmaya başladı, ya? Ana-baba qanından elbette o kele, amma terbiyesinden, böyle, balam, bu seniñ Vatanıñ, unutma, mana böyle bu bizni anda böyle sürgün etkenler, amma bir kün kelir, qaytacamız dep. Öyle de oldı, dualar ettik, arzu ettik, niyetlendik. Allah qabul etti, qabul etsin her zaman. Ve mına 87-nci senede men birinciden şu ayaq bastım, 87-de. Balalığıñızdan ya da belki de ösmür deviriñizden aqlıñızda qaldımı, masalmı, efsanemi, mına qartana-qartbabalarıñıznen beraber oturıp, sizge eñ tesir etken şey ne oldı? Aqlımda qalmağan, amma menim Ediye qartanam ana taraftan bek şu çınlarnı, masalnı uydura edi özü. O çöl taraftan doğdı ve bek usta edi. Onı tabiattan böyle bir istidat bar edi. Ve biz onı elbette eşitip, qulağımızda böyle qalğan edi, amma şimdi ezberlep onı bilmeyim. Anam da ayta-ayta bu şeylerni. Demek, qartlar çoq bile ediler, çünki o vaqıt böyle televizor ya da bir şeyni qayd etmek içün böyle tehnikası yoq edi, er şey aqlında tuta ediler. Evet, Onıñ içün mana doğru. bugün. Bu tarafı bizde biraz. Bir de ağam bir şey onı deycem şimdi sevgili dostlar epimize malüm şimdiki böyle internet vaqtı istedigiñ şey aqlıña keldimi dügmeyi basaysıñ çıqay qarşıña doğrumı? Evet. Amma evel hepsi hafızada yürekte qalpte işte bu çoq mühim şeydir işte onların her şey buraya yazıla edi buraya yazıla edi bir de onlar her şeyi buradan Qırımdan özleri kittiler amma aqıl fikir her şey bunda qaldı. Olar orda yaşayaraq Qırımı yaşay ediler. İşte olar da çalışa ediler ki, işte yeni nesili, işte ağamız şimdi añlattığı kibi, yeni nesili de onlar kendileri kibi olsunlar. İç olmasa yarısı bizim yarım bizde olan şeyin yarısı olarda olsun diye her zaman maneviy yaşatmaya çalıştırdılar Qırımı. Doğrumı ağam? Elbet. E, Alla onlardan razı olsun. Alla onlardan razı olsun. Ağam, şimdi Qırıma geldikten sonra bunu demek isteyim, Tamila hanım, biz bilemiz de, yani insanlar inşaat yapar, güzelleştirir, hızmet eter Vatanına. Kimersi, işte saña diyeyim, bala oqutur, insan yetiştirir, geçen programımızda olduğumuz kibi. Amma biz biliriz, muzıkanıñ ve sözlerin, yani şairlerin ve bestecilerin yaptığı şeyi ne qadar mühim olduğunu tarihtan gelir, sözlernen asker bile ğururlanır, böyle bir coşar ve asker Vatanını qorur. Ve, Server ağa, asılında muzıkağa siziñ avesligiñiz, merağıñız neden başlandı? Elbet, balalıqtan. Babam bek seve edi muzıkanı, amma olarnıñ vaqtında böyle ağırlıq edi, onıñ içün muzıkanen asıl da oqumaq bir yerde işte çare yoq edi. Amma tırışa edi ve bir akkordeon alğan edi ailemizge. Biz dört ağa-qardaşmız, men üçüncümen. Ve büyügini muzıka mektebine mahsus berecem, oqutacam, muzıkant olsun dep. Mana böyle maña da sıra keldi, men oqudım, işte. Amma babam onı aves etti. Ve elbet, Nuredin bey söyledi, muzıka asıl bu insan içün büyük tesir bergen bir tılsımlı duyğu desek, onı añlatıp, Küçtür yani, söz ile ağırca. Amma ne aytmaq isteyim, çoq sualler bereler maña, nas muzıka yaratasız, nas yazasız? Elbet, onı bir tehnikasımı ya da bir şey. Elbet, onı başından halq muzıkanı, folklornı bilmek kerek. Ondan soñ, yani til kibi, mana, tatar tili, rus tili, ukrain tili, muzıkada tili bar. Amma qırımtatar muzıka dep aytamız. Elbet, ondan soñ temeli olsa, demek, besteler de, o endi tabiattan bir şey kelgen, besteler de doğa, bir manzaranı körgen soñ, bir güzel tabiatnı, yani duyğulanasıñ. Bala olsun, aile olsun, ana-baba olsun, er şey mana sevgi ile bağlı şeyler. Elbet, onı ses ile doğru keliştirmek, yazmaq mana böyle, bilmeyim qaydan keldi, amma böyle etip yazamız, yaratamız degenday. Evel ne doğa, muzıka ya da söz? Çeşit, Nasıl ola? çeşit ola bilir, e, çeşit. Men asıl diger şairlerge sözlerine yazam muzıkanı. Amma öyle ola, kimer ki muzıka, azır muzıka bar, oña sözler uydurmaq. Mana nasıl, mesel içün, tercime yapasız, bir tatar yırını alsaq, rus tiline çevireler ya da rus tilini tatar tiline çevireler. Onıñ çeşit türlü tehnikaları bar, amma onı çevirgeni başqa, amma qabul etkenini halqnıñ sevicilerini, o başqa. Çünki biz er şey yapa bilirmiz, amma onı soñunda qabul etkenlermi, yoqmı, bu yır yaşacaqmı, yoqmı, o endi eñ büyük sual budır, soñunda. Ağa, bunı bir şey soracağım, mına siz kendi mütehassısligiñiz boyunca Allah vermiş, yani bestecilik, söz yazmaq, siz söz yazasıñız, mesela yır meydana çıqarasıñız, güzel-güzel nağmelerinen, bala yırları olsun, büyükler içün çeşit-çeşit yırlar, hepimiz bilemiz, endi onı saymaya kerek, ihtiyacı yoq. Amma ağam, bunlarda esas siziñ ğayeñiz nedir bundan? Tamam, sevsinler, diñlesinler, böyle, tamam, bunı bilemiz, amma esas ğaye nedir? Elbette, er bir yırda bir mana bar. Evet. Şu mananı açıqtırmaq, yaşattırmaq ve tam, çünki yır ile qolay. Bu söz ile, misal, çoq şairler güzel şiirlerni yazğanlar. Onı oqusañ, asıl oquğanıñ kelir. Oquysıñ, oquysıñ, anda bir qaç satırlar, şeyler. Amma yır üç kupletnen bağlı eñ çoq. Yani şu eki kuplette sen manasını açmaq kereksiñ, açtırmaq, sevindirmek. Yani şu üç daqqa içinde insan tam şunı añlamaq kerek. Yani sevmek kerek. Asıl añlatmaq istedigiñizi. O zor bir şey, ebet. Elbet. Yani bir kitap yazarsıñ, bir poema, ya da eki satır yazarsıñ ve şu eki satırda bütün kitapnıñ manasını. Şu yapqan işimizni desek, elbet, onı devamlı etmek ve bizim birinciden nesilimizge, bizden soñ kelgen balaçıqlar onı doğru yolnı seçmek, öz temelini, öz milliy milligini bilmek, yani duymaq ve yaşatırmaq, bu esas inciliklerni, ebet, çoqusı añlamay. O, insanlar eşitken soñ aytalar, ya begendim, ya begenmedim. Amma şu inciliklerde bizim tam qırımtatar temeli yaşay. Sağ oluñız, Server ağam. Sayğılı seyircilerimiz, şimdi endi Server ağanıñ böyle tüşüncelerini, fikirlerini aks etken azırlanğan levhanı seyir eteyik. Beş yaşından başlap men muzıkanen tanış oldım ve beş yaşından başladım çalmağa qulaqnen ve bu künge qadar şu muzıkanen oğraşam ve men bellesem endi esas ömürim muzıkağa bağışlandı. Menim içün bu muzıka, bu ömür, hayatım menim. Yañı yerler, yañı köylerge kelemiz, çeşit yañı insanlarnı köremiz ve elbette soñ memnun olamız, çünki insanlar yürekten qabul eteler ve insanlar kerçek içinde olarnıñ doğma ile bilmeyim, genetik olaraq ya başqa diger şeylerden olar bek qabul eteler, sevinip qarşılaylar ve bizim içün bu eñ büyük ğalibedir. Asıl ne yapsañ, ne işni yapsañ, şu iş manalı olmaq kerek, çünki bu iş yaşaycaq, manalı olsa. Ömürniñ manası bir söznen aytmağa çoq qıyın. Şu ömürniñ diger, misal içün, ana-baba, aile, evlâtlarıñ, olarnıñ kelecegi, o bir tarafı. Ekinci tarafını alsaq, bu zenaatnen bağlı şeyler, yani sanatnen bağladıq öz zenaatımıznı ve öz sevgi işimizni desek öyle olur. Vatan menim içün bu menim temelim, menim baba-dedelerim tarihı. Vatan bu menim terbiyem öyle oldı. Vatan bu menim eñ esas yaşağan yerim desem olur. Ve Vatan içün çoq yırlar yaratıldı. Şu yırlar Vatannı er bir köşeni köstere. Şu yırlar bizim tarihımıznı köstere, bizim faciamıznı, güzel taraflarımıznı köstergen yırlar. Qırım'a geldiñiz, başladıñız buradaki kendi işte besteleriñiz, yırlarıñıznen, em de özüñiz yırlaysıñız. Men onı aytayım, gerçekten de Qırım'a kelip bu ilk on beş, 20 yıl içinde, belkim 30 yıl içinde, yani olur ya, insan yerinden böyle köçende, yani. yani biraz bir şeye ihtiyacı olur. Her zaman maddi ve manevi ya fiziksel bir şeye yardımcı yardım gerek olur da mesela. İşte men bunı demek isteyim. Qırıma kelip Qırımdaki hayatın başlanıp ve devam etmesi içün o türküleriñiz, o muzıkalarıñız hem balalara, hem büyüklere Qırımı birden daha da Qırıma girip böyle gönülen yaşamaya, maneviyen Qırıma böyle bir böyle qavuştırdıñız yani öz türküleriñiznen ve yırlarıñıznen, muzıkalar, onı diyebilirim yani. Mende içinde yaşağan duyğularnı men açıqladım. Amma men yahşı bilem, şu duyğular aynı çoqsunda, yani bizim milletimizde yaşağan duyğular. Çünki olar da qabul eterler, çünki olar da bunı yaşaylar ve olar da onı eşitmege isteyler. Onıñ içün bu yırlar kerekli oldı, vaqtında oldı ve bugün de yaşay. Onı er taraftan, demek, onı tüşünmek kerek, doğru aytam da, doğru uydurmaq kereksiñ. Öyleyse bir şey soracağım. Siz balalarnen, hatta böyle taqımlar var edi, şimdi de var, ya? Evet. Balalarnen her zaman çalışasız. İç bu siziñ bu 20-30 yıl içinde siziñ talebeleriñiz, yaqınlarıñız, etrafıñızdaki balalardan böyle bestekârlar da, ya söz yazarlar da çıqtımı, varmı öyle, ya da ona hareket etkenler varmı? Tam bestekârlar, söz yazan öyle belkim vardır, menim haberim yoqtır, olar yazarlar da. Amma elimden çoq insanlar keçti. Birinciden, mana, 88-nci sene alsaq, bu Fidanlar degen toplulıq, bu rametli Alim ağanen, Ali ağanen biz açqan edik. Anda büyük canlı bir bala orkestri bar edi. Yani beş dane kemaneciler, üç dane trubacılar, anda qaval çalğan, trampet çalğan, yani balalar er taraftan, Qırımnıñ er tarafı, Bağçasaray, Büyük Onlar, şu uzaqtan kele edi repetitsiyalarğa, aftada eki kere. Çoqusı bile, yani terbiyesini medeniyetli olıp alğanlar, yani oqup çıqqanlar, bilgisi bar. Ve, elbet, tatar muzıkadan, muzıka neden başlana, onıñ bilgisi bar olarda. Server ağa, em evel yılları mına, em şimdi balalarnen çalışasıñız ve eñ esas ögretkeniñiz printsipler, olarğa esas ögretkeniñiz bilgiler nedir? Yani belki muzıka dışında belki bir şeyler gene aytadırsıñız. Bu dersler nasıl olıp keçe? Bu yırlar, balalar içün yazılğan yırlar nasıl doğa? Menim esas İstegenim, balalar til ögrensinler yır ile, çünki yır ile tilni tez ögreneler. Ve çoq-çoq repertuarları çoq olsun, diger yırlarnı. Ve, elbet, esası onıñ üstünden baqsañız, bu bala dünyası, er kesniñ özüniñ bir bala dünyası bar, yaşağanlar. Amma bizimkiler, bizim balalar şu tatarlıq, Yani qırımtatarı olğanı duysunlar. Ve ebet, çeşit manada bala yırları bar. Olar sevinip yırlaylar, Server ağa, keliñiz bunı yırlayıq. Özleri rica eteler. Oña bek sevinem. İlle sanatçı olmaq degil, zorunda degil. Amma medeniyetini, dedim ya, onı olara aşlaysıñız. Aslı da til bilmek, başqa diger tillerni bilmek, sanatını bilmek, tek özüniñ sanatını degil de, diger Milletlerniñ sanatını, mana böyle bir doğru bir medeniyetli bir insan ösmek, terbiyeli insan olmaq. Biz onı köremiz, eminik yani, onda hiç şübhemiz yoqtur, halq da köre. Sayğılı seyircilerimiz, şimdi Server beyniñ faaliyeti aqqında ikâye etken levhamız da azır, keliñiz beraber onı seyir eteyik. Server ağa это удивительное сочетание хорошего человека и прекрасного специалиста. Я слышала даже такое мнение однажды, что э, зритель сидит в зале, обычно э, артисты на сцене, а я сижу в зале и прислушиваюсь, кто что сказал, понравилось, не понравилось, какой момент понравился, где критика пошла. И потом мы после концерта все это анализируем. И слышу, э, сидит женщина от меня по правую сторону, как сейчас помню, и говорит, такие люди, как Сервер Кокура, рождаются один раз в сто лет. Server acayip bir insan. Biz onen em çalışqan edik, soñ çalışmadıq. Bizlerniñ dostluğımız iç vaqıt bozulmağan edi. O çalğıcılarda ola turğan böyle şey, ya çalalar, ya çalmaylar. Bizler em çalğan vaqtımız oldı, çalmağan vaqtımız da oldı. Bizler bile dost, naz dost edik, öyle de qaldıq. Bir-birimizni körsek, sevinip, quçaqlaşıp, böyle er vaqıt bir-birimizge yahşı sözler aytıp, böyle şaqa etip, bir-birimiznen böyle ömür keçiremiz. Я работаю в ансамбле «Крым» с 90-го года, со дня основания. И с этого времени мы уже 30 лет вместе работаем, сосуществуем, делаем программы с Авишеиповичем. Я считаю, что ансамбль «Крым», он до такой степени э, самобытный, эксклюзивный, потому что вот это заслуга нашего руководителя, который не повторяется, мы всегда движемся вперед, мы даже не успеваем переварить то, что мы уже сделали, и мы идем опять вперед. Наверное, поэтому э, у нас собираются полные залы. Э, благодарность огромная нашему любимому зрителю, потому что это самая большая оценка, это их э, присутствие, их аплодисменты. Qırım ansamblinde 2004 yıldan berli daireci olıp çalışam. Ana ondan berli bu Server dostumıznıñ yazğan eserlerini, kompozitorlıqten yırlarını, oyun avalarını bütünini çalıp kelemiz. Vatan, Vatan içün çoq yırlar yazdı, maşallası bar. Server özü bir mulâyim, böyle bir yapışaq bir adam. Ondan laf etmeye başlasañız, yanından ketip olamazsız. Neçün deseñiz, sualler çevir taraftan aylanıp kele, sepe anavı yağmur kibi. Levhamızı seyir ettik. Gerçekten de bütün Qırım ansambline o size, bütün bu size etrafınızdaki çalışan, bilip bilmedigimiz hepsine büyükten büyük teşekkürlerimiz. Gerçekten bu büyük iştir. Herkes bile Qırım ansamblimiz bizim adetlerimizi yaşatqan, adetlerimizi yaşağan sahnelerde, ekranlarda milletimize bütün bizim bütün medeniyetimizi, toy adetler olsun, diger, diger, diger bayram hepsini böyle yaşatmaya çalışan bir ansambl. Bir tek yır ve oyun degil de, böyle evet. teatralizovanный deyler ya, sahneleştirilmiş kibi. Server ağa, aslında mına bu eski yırlarnı yırlar icra etile ve olar kimden şimdi alına, yazıla, eşitile? Bu iş nasıl alıp barıla? O şeyler, parçalar yazılğan edi eskiden de, daa sağ olğanda qartlar. Elbet, episini yazıp olamadıq, amma bar, bu material bar. Soñ notalar, kitaplar bar, bastırılğan kitaplar çoq, nota kitabı. Elbet, nota bu yahşı şey, amma notada şu folklornı qıyın añlatmağa, onı tek obrazets kibi qalasıñ, amma qulağından alsañ daa yahşı. Ya bir insan icra etse, demek, onıñ da, yani, temelini daa belli ola. Bar böyle şeyler, amma şimdi formatlar deñişe biraz. Yaşlar da ona baqa-baqa, çünki dünya bir yerde turmay, mana böyle çabuk er şey keçe. Ve şu formatlar, folklor da kösterseñ, onı deñişikli böyle süita formatlar yapasıñ, daa bir şey deñişikli olsun, insanlar sevinsin, onı devam etsinler. Hem yırcı olaraq sizden rica etsek de, böyle bir, şimdi böyle muzıkasız, akapelna bir bir beyit misal ketire bilirmisiñiz öyle yırlardan birisini? Evet, öyle yırlar çoq, Vatan aqqında yırlar. Siziñ de Tek arzum Vatan programma adlandırğan soñ, menim aqlıma keldi bu, elbet, ilk basqan adımlar Vatanğa, şu Vatanım Qırım, milletim Qırım doğğan edi yır. O, o zaten milletimizi coşturdu, yani gerçekten de büyük şey yap oldu. Doqsanıncı senede onı yazdım. Sözlerini yazdı mana yaqın künlerde bu dünyanı terk etken rahmetli Rustem Ali, sudaqlı insan. Alla rahmet eylesin. Alla rahmet eylesin ona, bütün geçmişlerimiznen beraber. Ve şu yır ile biz dünyanı gezdik, añlattıq. İnsanlar şimdi onı yırlaylar, Türkiyede de bile. Onıñ muzıkası, bestesi siziñ, ya? Evet. Amma çoq da uymuş bir-birine, gerçekten de. Ondan bir bir bet diñlesek böyle. Server ağamızdan canlı, böyle akapelna, muzıkasız. Ya bu da bir çoq güzel de. Buyurıñız, ağam. Güzelsiñ, güzel. Dağların yüce, yürekte barsıñ, Tiz çöker ecel, sendedir bilem, Ömrümniñ sırı, yalıñız sensiñ, Yüregim yırı, sendedir bilem, Ömrümniñ sırı, Yalıñız sensiñ, yüregim yırı, Dünyada barsıñ, ey, ana Qırım, Sen menim bitmez, tükenmez yırım, Vatanım Qırım, Milletim Qırım, canım da Qırım, qanım da Qırım. Ah, bunda yerimde oturamayım gerçekten de. Gerçekten de bu hayattır gerçekten de hayat. Evet. Bu türküler Allah rahmet eylesin sözlerinde çok güzel yazmış, beste de çok güzel ağam. Gerçekten de onu dinlettiren ve anlattıran şey de bir de bestedir. Yani besteniñ çoq yeri var. Alla razı olsun sizden de, ondan da. Ağa, buradan elbette siziñ aileñize, ağa-qardaşlarıñıza, işte bütün yaqınlarıñıza, anamıza elini öpemiz, buradan selâm söyleymiz. Ve rahmetliniñ şimdiki işte bizim bu Rüstem ağamızın, e, rahmetliniñ ailesine baş sağlığı tileymiz, buradan selâmlarımızı söyleymiz, yaqında vefat etti. Ağam, sizden, eger mümkün olsa, programmamızın soñuna da yaqınlaştıq. Böyle bir sizden soñki böyle yani programmamızdaki, şu programmamızdaki soñki program diyeceğim, sözler diyeceğim ve tavsiye. Ne demek isterdiñiz? Duyğulu sözleriñizi almaq isterim. Elbette, biz şu arzu ile yaşadıq, arzular ömürge keçti. Şimdi Vatanda yaşağan soñ, men er vaqıt çağıram, rica etem, küçüñizden olğan qadar Zenaatnen bağlı insanlar, çeşit tek sanatçılar degil, şu küçüñizden olğan qadar hızmet etiñiz, şu Vatanımız kelecegi körünsin, yani parlaq olsun ve esas, elbet, balalarımızğa diqqat eteyik, çünki yarınki künümiz olarnıñ elinde. Yaşasın Vatanımız! Server ağa, çoq sağ oluñız, büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Sizge işiñizde, faaliyetiñizde muvafaqiyetler tileymiz. Sağ oluñız. Kelgeniñiz içün teşekkürler. Sayğılı seyircilerimiz, bugünki yayınımız soñuna keldi. Biz ise devam etecekmiz ve ilerideki yayınlarımızda da böyle meraqlı insanlarnen tanış etmege devam etecekmiz. Meraqlı ikâyeler ve subetler daa ileride. Çoqtan çoq teşekkür, men de teşekkür etem. Sevgili dostlar, sizlere de teşekkürler, biznen beraber vaqıtı ayırıp biznen beraber olduğuñız içün. Ve Allaha emanet oluñız diycem. Sağ oluñız, var oluñız.